Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China i nan kut kan tlai hna ti kha van chim ka duh. Nan umnak hmun cio in zeidah nan tuah cio, nan dam maw? Thawngpang hna a ṭha maw? Atu ni hi July ni 33 kan phan. Cucaah ramchung thawngpang tawite vun chimnak kan nei hna lai i hi bantuk hi a dih dong tiang ngaih khawh le ṭhut rak i zuam u law cun minute 5 ma 15 maw tambik ma cu kan ro lai i mah ka kan Facebook cio zong ah ka share zong rak kan tuah piak u. Kami ka lengmi subscribe rak ka tuah piak mi minung 70 leng nan si cang. Cucaah cu subscribe timi kha nan ka tuahpiak nak lai zangfa kan i nawl hna. Siahcun ramchung thawngpang tawite kan van chim lai. Kan bia so tuk sual lai caah atu ni thla ni 33 a si i cucaah cun ni 12 ta kha kan van than chung lai ti kha van chim ta ka duh. A hmasa bik ah Facebook i a rak ka lengmi kha YouTube i a rak ka lengmi ka YouTube channel a zomi kha zangfa te nan Facebook ah ka public in share kha rak kan tuah piak u ti kha von chim ka duh i cun ka ka mah ka YouTube channel a zomi vialte zangfah tein follow kha follow ka ti cu sorry subscribe kha rak ka tuah piak lo in rak ka phir hrim hlah u ti kha van nawl ta hna kan duh hna. Kha ram chungah thawngpang kan van chim lai i minute pahnih pathum lawnglawng ka ro lai. Nizan ah nizan ah khan Sagaing ram Kani peng ah khan Zingkhua le Kungta khuami cu Kawlralkap maw Kawlralkap ṭih ruangah khan ramlak ah khan zam ti ka thawng an theih. Mah kha thla ni 18 i a si cangmi thil kha si i thla ni 18 i a si cangmi thil kha ni 12 ah khan an hmuhchuahmi a si. Mah an hmuhchuahmi ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Zingkhua le Kungta khua khan Kawl ralkap kha an rat lut tikah khan khuami kha zei kan ti lai hi bantuk ah khin ramlak ah an zam. Ramlak an zam i i dawrnak ah zei kan ti lai sakhan hna an tuah kan ti lai maw inn an sa mu ralzam an um. Ralzamnak caah khan ramlak khan buk bau te kan tuah. Mah ka khan um ti ah khan hi bantuk Kawl ralkap nih mah ka khan va fuh hna. An va fuh hna i an va kal hnawh hna i thla na lei riat thla na riat ah khan mah ka lam hlak pi an kah hna ti si. An kah hna ti ah khan hi mah hi mah ka ah khan zingkhua mi kha minung 14 bak khan thi ti si. 14 bak khan thi i cun Kungta khuami kha minung pakhat a thi ti ka thawng an theih. Khuami si so maw? PDF zong an si lo, hriamtlaimi zong an si lo. Khuami sawsawh kha mah ti Kawl ralkap nih khan hi bantuk i thil an tuah ti ah khan mah ka ah khan an sui le ngum vialte khan lakpiak dih hna. Lungman sung vialte an lakpiak dih hna ti ka thawng an theih. Mah kha mah kha thla ni riat ah a cangmi kha thla ni 12 ah khan Kawl ralkap kha an kal hnu ah khan khuami nih khan an va zoh hna tikah an ruak lawnglawng kha an va hmuh hna ti lawnglawng kha kan theih. Cucaah Kawl ralkap nih an thil tuahmi pakhat hmanh a ṭha lo. Cucaah u le lo hna, thla fakpi kan cam hau. Kawl ralkap kan tei khawhnak ding caah hin hi bantuk Kawl ralkap nih a tuahsermi hi a ṭha lo dakaw. Cucaah cun khuami hriantlai a si lomi zong kha hi bantuk a kah hna tiah khan lungrethei vansang an um lai. Cucaah cun zei kan ti lai, Second ram kani si zongah kani peng Kungta khuami an si zongah zei kan ti lai, Zingkhua an si zongah hi bantuk in Kawl ralkap nih a tuahsermi hi a ṭha lo dakaw u le no hna fakpi thlacam bawm hna usih ti kha ka phei chih ka rak lengmi nan dihlak cungah thlacam vun ca ta ka duh. Thawng vun tham pah i cun thlan hlei ni ṭhianṭhian ah khan khan KIA Battalion 6 nu Battalion paruk nih Kawlrak paruk le Kawlralkap kha ṭhalo lak te an i kap ti kha thawng an theih. Mah battalion paruk kha zei ka ti lai Phakan le Simi timi khua kar ah khan KIA battalion paruk nih khan lampi ah motor bak in an bawh hna i motor in Kawlralkap kha an ra i mah ka khan Kawlralkap nih khan KIA battalion paruk nih khan bawh hna. An bawh hna i Kawl ralkap kha an kah hna tikah ṭhalo lak te an Kawl ralkap kha a thi an thi ti thawng an theih. Cun hliamhma a pumi zong kha a tam taktak an si ti kha thawng kan theih. Cucaah cun hi bantuk ah hin Kawl ralkap hi atu cu KIA si zong UKA si zong khoika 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 paoh nih khan zei kan ti lai atu cu doh tuk ceu a si. Zei kan ti lai atu a sermi hi a ṭha lo dah caah KIA zong nih atu hi phomh si PDF zong nih phomh thluahmah a si ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah zeidah ka chim dih rih ti si ahcun July ni 12 ṭhianṭhian ah khan nizan ah khan Karenni Loikua paing ah Loikua Loiko peng ah khan Kawl ralkap le KNPP le Kawl ralkap kha nizan ah khan ṭhalo lak te an i kap i Kawl ralkap lei kha minung pasarih kha an thi ti kha thawng ka vun theih hoi. Cucaah cun atu zong hi zei kan ti lai KNPP zong hi NCA lanciong a rak kalmi a si ko nain atu cu Kawl ralkap nih a unnak a lak hnu ah hin atu tiang hi cun kahdohnak a chuak ṭhan ti kha thawng kan van thei rih. Cun a pathumnak ah a palinak ah zeidah cang rih ti si ahcun July ni 12 ṭhianṭhian ah khan Munram kulh mu Chethu peng ah Chethu peng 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 ah mu Kawl ralkap le KNU zong kha zingka ti bakin an i kap i zamlei ti bak khan an i kap ti ka thawng an theih. Mah an i kapnak ah khan Kawl ralkap kha minung panga nak a tam deuh kha an thi i hliamhma a pumi zong kha an tam ngai ti kha thawng kan van thei rih. Cun hi bantuk ah khan u le nau hna thla fapi in campiak usih ti kha vun chim ka duh i Kawlram kong ah a donghnak ah vun chap rih ka duhmi cu nizan ṭhianṭhian ah khan Kawlram hi COVID-19 nih a kan kulh dih. COVID nih a kan kulh dih caah khan atu hi oxygen oxygen Mu oxygen caah hin lungrethei vansang bak in um a si. Mipi vialte nih oxygen hi dawt cio si. Cucaah cun oxygen kha reng nizan ah Rengkun ah khan oxygen oxygen kha mipi nih ron ding ah khan private oxygen a rontu mu Mah ka khan zei kan ti lai mipi nih khan an va kal i Kawl ralkap nih khan oxygen kha rawnter duh loin meithal an puah hnu lai an ṭhet dih hna ti ka thong an theih. Mah ka khan ni zan ah khan Bu Chi Zaw Mi Htun nih thawngfiannak a tuahmi cu ka ra chim cia bantukin oxygen hi mipi caah ṭhatnak a si ko nain atu hi cu zei kan ti lai lainawnnak le thahnak caah an hmanmi si. Cucaah cun oxygen hi private ah rawnter kan duh hna lo. An duh ahcun Kawl ralkap nih oxygen ronnak sehzung kan nei ko, siizung kan nei ko. An duh si ahcun mah ka cu rawn hna seh, private cu rawn hna hlah seh. A ruang cu hi bantuk ah hin bomb a puak, mi thah lainawn a tang, a tam tuk ti kha Bu Chomuchi Zaw Muṭhin kan i zan ka thongfiannak kha a vun tuah. Cun a timi cu atu hi bom hi a puak thluahmah a buak a puak thluahmah hi hi bantuk hi a hlan kan zong a rupuar ni ko a ruang cu media nih hin voi hra voi 20 zong hi ram chungah bom a puak pakhat hmanh an chim duh lo atu ram buai ruangah hin ralkap nih unak an lak hnu ah hin voi voi hnih a puak zong voi thum voi li puak i an chim mah media ruang a si ti kha Bu Chomuchi Zong Win Thin in nizan kha thawngfiannak kha vun chim i si. Cucaah cun u le nau hna thlafapi cam usi ti kha Kawlrak a kan tei khawhnak ding caah li le hrawl an tuahmi hi Kawlrak a kan tei khawhnak ding caah khan thlafapi cam usi ti kha vun chim ka duh. Cu Kawlrak Kawlram lei kha cu mah ti khi um rih selaw atu electric bill a si zong ah hi bantuk in Kawlram mu Kawlram nih hi bantuk in Rengkung hrawng hi electric bill pe u pe u ti si le a pe lomi cu an cik cuahmah thluahmah ti kha thawng an theih. Cun zei kan ti lai a pe lomi cu an cik piak thluah hna cun an cik piak hna lei si loin atu hi PDF kan timi hna zong nih atu hi zei kan ti lai mah Mei khung a komi meibil meiman a pekmi meiman hal i a kalmi kha zei kan ti lai atu hi an nan kal ṭhan si cu kan i thah hna lai kan i kam hna lai ti zong kha Rengkung lei i a ummi PDF nih zong kha mei i mei i meiman a tlaimi hna ram ramkung ka chung a vakmi hna zong kha an ti hna ti kha thawng an theih. Awma tiang kha Rengkum lei khi cu vun Kawlram lei khi cu si rih selaw Laitlang lei kan kal kan kal chung rih lai. Laitlang lei kan nih Chinram kong ah vun chim ka duhmi cu nizan kha drone kan ti lengmang mi kan nu kan pa nih cheukhat nih cun thei lo camera sila a cung lei a zuang khomi khi mah a zuang khomi kha nizan khan mah cawknak ding ca khan atu hi ramdang ummi nih an suaisam. Mah a vun suaisammi ah khan a ṭhat ngaimi pakhat cu atu khi zei kan ti lai nizan zong kha tlangpi ah an test ti kha thawng an theih. Tlangpi an test i mah kha mei thong thung a kal khomi si. Nazi cheu mu a khangmi si. Mah kha mah drone nih khan umkalnak vialte a thei dih ko rakap. Umkalnak vialte a theih dih caah hi bantuk drone hi kan hman si ahcun Kawl ralkap hi kan tei hrimhrim lai. An umkalnak vialte kan thei dih lai. Cun i vennak ning a ningcang zong kan theih dih lai ti kha nizan in the drone phoih nih khan nizan ah Zoom i meeting tuahnak khan vun chimh. Mah ka ka behchih ka duhmi cu mah camera khi atu hi ramdang US zong nih hman cio si. Ralkap zong nih hman cio. A hman dih. Hi bantuk hi drone kahnak khin phaisa thlahnak khi phaisa a thaw khomi kan um cu thawh u si law keimah ka duh le bana cu bomb mu chingkai bomb te khi aa ten khomi kan hmu bak si ahcun rungtlang sakhan khi drone pali pahnih hrawng in kan thlah hnawh hna lai i bomb a tangah kan ben hna kan ben lai i mah kha rungtlang sakhan ba khan a hnu le hmai he a va lut bak ahcun a lut bak i chingkai bung kan puah hna si a thi ko lai. A thi ko lai. Mah kha u le nau nak ka YouTube China a zomi vialte nih mah drone ka na in zei kan ti lai tha pe duhmi nan um si ahcun hi bantuk ah khan phaisa thawk ko si dollar zanga 700 si pakhat ah mah drone kha mah caah cun ra thaw cio u. A ngai ti cu mah drone hi a tam taktak zakha zan hi hman nei u si. Kawlrak ah an umnak hmun paoh ah a cung sangpi in a zuang tikah cun Kawlrak nih an thei ti lai lo. Mah ka Kawlrak ah umkalnak vialte hmuh dih si. Mah ka hmuh dih a si tiah khan mah ka Kawlrak ah umnak hmun a tam bak ah khan thla thluahmah i bom kha pua thluahmah Kawlrak an thi ko lai. Drone pakhat a rawk i Kawlrak ah 40 100 an thi cu piatana chia lo. Cucaah cun hi bantuk ram kan ah nizan i meeting an vun tuahmi ah ka ṭha tukmi si tha pe cio si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak a dongnak bia Chin ramkulh ah vun cang rih ka duhmi cu zan na zan i pakhat te ka Facebook ah tu ka va thla ṭhan ti lai. Mah ka cu ka thla lai lo. CDF kan ti lengmang mi hna hi zoh u law CDF hi zahan in an hman kha ka Facebook ka vun post te la. CDF hi atu fur a tla cang. Ra tho u phaisa ra tho u law ra tho u law kan ti lengmang hna nan ngai lo. Atu kha plastic ah an i tuam le ramlak an it ko. FIFA le canvuk lakah zoto ihnak puan le muka le velo hmanh nei lo in an um. Zangfah ngai an si cu. Zangfah ngai an si. Hi bantuk ah hin pakhat te kan van piah ta hna tua hna lai. Mah kha nizan ah an ka kuatmi si. An ka kuatmi si tikah khan hi bantuk in kan u le kan no le an tuas an an umtu le an ve lo hi ruah ahcun an ṭhutdir hi zoh ahcun ngaihchia bak si. Kei ka ngaihchia tuk. Na ngaihchia cio lai ti zumnak ka nei. A ruang cu hi bantuk ah hin nang nang zong van si ve tuah law zeitin mu? Ka hi kan pia ta tuah hna lai ma ka hi van zoh ta tuah usih law. Um, chikhate aw. Rak hngar ko u. Uh-huh. Oh, mah hi a si. Kha. Oh, ba khi an si. Zoto. Mah khi CDF an si. Zoto ramlak ah. Hi bantuk in an um lio nang fangkul 30 sawma ra thawh tuah kan timi bak na duh bak lomi kha a puai taktak mi si. A puai taktak ah aa cangmi si. U le nau hna. Cucaah cun thla fapi can u sila khua fapi ruat u si zo to plastic te ai ei mi khi ma kha CDF an si cu. Ruat hmanh u ma kha CDF CDF an si. Cucaah cun thaizing ninga ni ma zarhte ni ma kan ra au ṭhan lai. Can tuai te ṭha te ka le ka u le pehtlaihnak ka tuah ṭhan hna lai. CDF ca a ran kho chung in kan tuah hau. Zeirung ah ti cu Zoto plastic tein i ei ramlak ah hi bantuk i um cu fur tlak lak ah Zoto Laimi ramchung ramleng ummi kan um lo maw u le no hna thla fapi cang usih ṭang hlah usih law CDF caah biatak tein karhlang usih ti kha bawmcham usih ti kha vun chim ka duh i ka zomi nan dihlak cung Bawipa thluachuah pe hna seh. Atu caan te ah hin thaizing kan i ton ṭhan te hna lai ti kha a donghnak bia vun chim ka duh kha chun ṭha man ṭha rih ko.